Тимир компания Таежный диэн хайаны байытар комбинатын бастакы уочаратын тутаан дойду Уһук Илиҥҥи инвестбырайыактарын испииһэгэр киириэн сөп. Билигин бу ый 26 күнүгэр диэри инвестордар ирдэнэр докумуоннары хомуйуохтаахтар. Дойду илиҥҥи өттүн сайыннарар министерство бу иннинэ аҕыс инвестбырайыагы көҥүллээн турар, олор истэригэр Якутские угли сабыылаах акционернай уопсастыба көҕүлээбит Инаглинскайдааҕы хайаны байытар комбинаты тутуу. Россиятааҕы наука академията Саха сирин чинчийэр биэс сыллаах бөдөҥ экспедицията саҕаланыаҕа. Билигин бэлэмнэнии тэрийии үлэтэ барар. Саха сирэ саҥалыы сайдар регион диэн экспедиция республиканы барытын хабыахтаах. Сүүрбэччэ аан дойду таһымнаах научнай оскуолалар бу үлэҕэ кыттыһарга бырайыактарын туттардылар. Биэс сыллаах экспедиция иккис төгүлүн ыытыллар. Манныгы улахан чинчийии 1925 30 сылларга ыытыллан турар уонна республика социально-экономическай сайдыытыгар суолталаах буолбутун бигэргэппитэ. Бу научнай экспедиция регион экономика хайысхатыгар научнай-технологическай социальнай кэскилин үөрэтиигэ туһуланар. Бу үлэ үбүлээһинэ 4 миллиард солкуобайга тэҥнэһэр. Экспедициятын биһи кэтэһэрбит диэн бу биһи наука үлэлиир наука эйгэтигэр үлэлиир дьоннор бу бу Арктика Арктика сытар территориялар быһаҥаттан көрөөһүн рынок условиятыгар ханнык тугунан биһи бу рынокка киириэхпитин сөбүй. Конечно, биһи региоммут хир хиртэн хостонор байанан биллэр. Ол туһунан буолла эмиэ биһи бу баар биһи месторождениеларбытын, баайбытын-дуолбутун инвентаризациялаан көрүөхтээхпит. Федеральнай суолунан ыарахан тааҕы тиэр массыына сырыытын төлөбүрэ бу сыл тохсунньу маныгы күнүттэн биллэ улаатта. Маны тэҥэ сыл үһүс кварталыгар эбии саҥа сокуон ылылыннаҕына, федеральнай суолунан айан тааҕас тиэйээччилэргэ уустугура чинчилээх. Алексей Семенов кэпсиир. 12 тоннаны куоһарар тимир көлөлөр аны федеральнай суолунан сырыылара төлөбүрдээх буолара күүтүллэр. Ыраах айаҥҥа туруммут улахан уйуктаах массыына хас биэрэстэ ахсын хаппыайка хаалларар, ол эбэтэр үс аҥаардыы солкуобайы төлүөҕэ. Онтон дойдуга аҥардас федеральнай суол уһуна 58 800 биэрэстэ. Ити балаһыанньа киирэрэ элбэх өрүттэри таарыйар. Ол курдук былаана бу транспорт айанныыр маршрутугар бу система глобального спутникового навигационного слежения баар буолуохтаах. Ону таһынан автоматический весовой контроллер үлэлиэхтээхтэр. Билигин бу закон Госдумаҕа үһүс ааҕытыгар сылдьар. Онон сэтинньи ый 15 күнүгэр лыппака тохтотуллан турар. Күн бүгүн улахан уйуктаах массыыналары сүһүөхтэрин ааҕан төлөбүр ирдииллэр. Холобура, алта сүһүөхтээх массыына улааппыта төрдөн түөрт тоннаны үктүөхтээх. Ону куһардаҕына эбии төлөбүр ирдэнэр. Өскөтүн былырыыҥҥа диэри 100 биэрэстэҕэ үс мөһөх түнүн төлүү сылдьыбыт буоллахтарына, бу сылга аҕыс тыһыынчаҕа тиийэ үрдээтэ. Тяжеловесные грузы, транспортные средства билигин эбии киллэрэн биэрэллэр. Холобура, специализированные транспортные средства диэн киирэн биэрдилэр. Кинилэр общай массанан эбэтэр бу туспа устарынан да хас биирдии көлөһө ус дэнэр. Нагрузкалара допустимые превышайдыр буоллаҕына уже кинилэр разрешение ылаллар и счет возмещения вреда биһиги оҥоробут ону төлүөхтээхтэр. Онтон 12 тоннаны куоһарар массыыналар сырыыларын төлөбүрдээх оҥорор сокуон олоххо киирэн дьаһал таҕыстаҕына биллэн турар сыана эмиэ халбаҥныыр кутталлаах. Биир өттүнэн бу бырайыак федеральнай суол фондатыгар үп киириитин хаҥатан суол оҥоһуута элбээн биэриэхтээх. Биир суол үлэһиттэрэ в основном кэтэспиттэрэ бу ыарахан таҕыстаах массыыналар суолу ыарахан таҕыстаах уонна суолу алдьаталларын төлөбүрэ үөскүөхтээх. Онон Ространснадзор билэргэ курдук автодорожный надзор үлэһиттэрэ эмиэ онно кыттыыныахтаахтар. Сокуон мөккүөрдээх эрээри, олоххо киирэр түгэнигэр аны федеральнай суоллары сөптөөх хонтуруоллуур оборудованиеларынан хааччыйарга үтүмэн элбэх үп ирдэнэрэ күүтүллэр. Онтон биллэн турар, федеральнай суолга хас биирдии улахан уйуктаах массыынаны кэтииргэ хайаан даҕаны куораттан тахсыыга автоматиканнан үлэлиир шлагбаум уонна ыйааһынныыр пуун баар буолуохтаах. Өскөтүн бу суох түгэнигэр массыынаны тохтоторго ГАИ сотруднига ирдэнэр, ону таһынан мобильнай ыйааһынныыр пуун уонна суол үлэһиттэрэ. Алексей Семенов, Василий Слепцов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Быйылгы сылы Россия президенэ Владимир Путин сүрэх-тымыр ыарыыларын утары охсуу сылынан биллэрдэ. Ааспыт сыл түмүгүнэн хаан эргиирин систематын ыарыытыттан өлүү балтараа бырыһыан аччаабыт Уһук Илин эҥэр уонна дойду үрдүнэн ыллахха, Саха сиригэр биир сылы алта дьэһээтэ бырыһыанынан кыччаабыта көстөр. Маныаха регионнааҕы сосудистай киин арыллыыта улахан өҥөлөөх буолла. Сиһилии Ньургуяна Егорова кэпсиир. Түөһүн иһэ аһыйар хам тутар буоллаҕына, бастаан утаа нитроглицерин иһэн баран 2-3 мүнүүтэ иһигэр кэтээн көрүллэр. Онно да ыарыы мүлүрүйбэтэҕинэ, эми 5 таблетка тиийэ иһиэххэ сөп. Ол эрэн уопсай турук көмөтөҕүнэ, тута суһал көмө станцияҕа эрийэн биллэрэр ордук. Бу мантан киһи дьылҕата, доруобуйата тутулуктанар. Сүрэх-тымыр ыарыыларын эмтиир регионнааҕы сосудистай киин 2011 сыллаахтан арыллан үлэлиир. Манна киирбит киһиэхэ биир чаас иһигэр толору чинчийии ыытыллар. Ыалдьыбыт киһи сосуда кыччыыр, некроз улаатар уонна эттигэ өлөр. Үс чаас иһинэн бу киһиэхэ суһал көмө оҥоһуллан, чөлүгэр түһэрэн быыһыахха сөп. Манна түөрт салаа биир сиргэ түмүллэн туһааннаах көмө оҥоһуллар эмтэнии ыытыллар. Киин арыллан үлэлиэҕиттэн сүрэх-тымыр ыарыылартан өлүү биллэ аччаата. Маны сэргэ улуустары хабан, Мэҥэ Хаҥаласка, Ньурбаҕа, Миирнэйгэ, Нерюнгрига первичнэй салаалар арыллыбыттара. Хоту сиригэр узкай специалистары булуу, оборудование киллэрии уустуктардаах да буоллар, үлэ барар. Улуустар иккардыларыгар биир ситимнээх үлэ ыытыллыаҕа. Министерство иһинэн программа ылыллан турар тимир уонна сүрэх ыарыытын кыччатарга, уонна киниттэн өлөөһүнү эмиэ кыччатарга диэн ыһыла турар. Онтон былаана районнарга биһи сосудистый центрдары аньан турабыт. Перспектива былаана ити отделениелары хайыннаран элбэтэн уонна медицинскэй кадры бэлэмнээһиҥҥэ специализированный койкалы аһааҥҥа эмиэ үлэ барыаҕа. Инсулу эмтиир методика 180 кыраадыс эргийэн билигин мөлтөх туруктаах да киһи чөлүгэр түһэн, балыыһаттан хааман бэйэтин бэйэтэ көрүнэр буолан тахсар түгэнэ элбээтэ. Маныаха туһааннаах терапия ыытыллар. Быччыҥнара тонустара түһэн хаалар, ону улаатынара сатыыбыт. Уонна эҥин араас оонньуунан бардынан мелкий моториканы сайыннара сатыыбыт, күүһүрдэ сатыыбыт. Онно когнитивные нарушения диэн холобура туох после инсульта өйдөр санаалара эмиэ бытаарар, хадааччы дохуоттуубут, хуруйабыт даҕаны дьыала элбэх. Сосудистай киин Россия үрдүнэн 130 регионнааҕы киин иһигэр үһүс-төрдүс миэстэлэргэ өрүү инники сылдьар биир бастыҥ көрдөрүүлээх үлэлээх. Манна 700 мөлүйүөҥҥэ аныгы үрдүк технологиялаах оборудование ылыллыбыта. Онон киһини олоҕор иккистээн төнүннэрии үрүҥ халааттаах аанньаллар күүстэринэн түүннэри-күнүстэри тохтоло суох ыытыллар. Иккис ангиографическай аппаракка задач заявка түһэрэн олоробут. Уонна була быйыл буолан постоянный кардиостимулятор. Биһиги беременный турарабыт, онтон медцентрга эмиэ кубатылаахтар. Ол иһин буоллаана манны дүөр оҥорон уже сөп билэҥҥинэ. Инсультаабыт 200-тэн тахса киһиэхэ үрдүк технологиялаах нейрохирургическай өҥө оҥоһулунна. Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин көмөтүнэн ааспыт сылга 849 киһи федеральнай клиникаларга эмтэниини ааста. Инникитин эрдэттэн сэрэтии үлэтэ өссө күүскэ ыытыллыаҕа. Нюргана Егорова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Ааспыт сыл сэтинньитигэр Ил Түмэн депутаттара арыгы атыытын хааччахтааһыныгар уларытыылары киллэрэн үүммүт сылтан итирдэр утаҕы биирдиилээн атыылаһан анал стационарнай объектарга көҥүллэнэр. Итирдэр утах атыытын сокуонунан хааччахтаан өрүттэрин уонна дьон-сэргэ санаатын биһиги корреспондеммыт ырытан көрдө. Хааччах, хааччах наада буолар. Адьас наада. Сыанатын онно олох улаатыннараллара буоллар үөрүөм этэ. Ото туһунан маҕаһыын билбэккэ астахтынна бэрт буолла. Киһи сылдьарга безопасный хаус буолуо. Эдэр ыччакка атыламмыха наада. Сорох сөпсөһөр, атыттар мунаараллар, онтон саҥа сылтан итирдэр утах уопсай аһы-үөлү, биитэр табаары кытта буолбакка, туһунан стационарнай сиргэ атыланыахтаах. Ол эбэтэр итирдэр утаҕынан эргинэр сидиэнэ куораттарга биэһэн квадратный миэтэрэ, онтон улуус кииннэригэр ол аҥарыттан итэҕэһэ суох, итиэннэ туһунан ааннаах уонна бүтэй буолуохтаах. Сокуону булгуччу толоруу ирдэбилэ ботуччу соҕус суумалаах ыстараабынан ытаһаланар. Дуоһунастаах дьоннорго ыштарабнай суумата, штарабын суумата 510 тыһыынчаалы буолуоҕа. Ити административный кодекс, Россия административный кодексын быһыытынан. Онтон буоллаҕына юридическай сирэйдэргэ биэһинтэн 100 тыһыынчаалы итинник штрафной санкциялар бараллар. Маны тэҥэ аргыны атыылыырга анал көҥүлү ылыы эбэтэр уруккуну уларытыы ирдэбилэ тохсунньу ыйтан арыый кытаатта. Чуолаан лицензияны ыларга государство соболоҥо 65 тыһыынчаҕа диэри үрдээтэ. Онтон анал көҥүлү уларытыы иһин төлөбүр үс аҥаар тыһыынчанан быһылынна. Ити 2014 сылга дылы лицензияны ыларга 4 тыһыынча холкуобай этэ. Биир сыллааҥыта. Биир сыл срога. Онтон лицензияны уларытыыга 2 тыһыынча холкуобай этэ. Куһаҕан дьаллык тарҕаныытын хайа эмэ өттүнэн бопсор хаайар өссө биир өрүтү улуус салалталара мантан ыла үүннүүр-тэһиинниир кыахтаннылар. Сокуон хараҕар сөп түбэһиннэрэн олохтоох дьаһалталар дьон төбүрүөннээн мустар маассабай тэрээһиннэригэр арыгы атыытын хааччахтыахтарын сөп. Инники өттүгэр биһиги бэйэбит күүспүтүнэн маннык бырааһынньыктарга биһиги кинилэри хааччахтыыр буоллахпытына, билигин бу сокуонунан аҥардас бэйэбититтэн распоряжение эрэ таҕыстаҕына ити Хокуон уже күүһүгэр киирэр. Күүскэ контроллуохха наада. Биһи билигин бу общественный хэбиэттиэн тэринэн үлэлээн хамсаан эрэбит ити хэбиэппитин кытта. Уонча сыл буолла уже биһи нэһилиэккэ аргатыыламматаҕа. Онно нэһилиэнньэ иһин биир туох үлэлэһэбит социальный ыалларбытын кытта. Бобор, хаайар, туорайдыыр дьаһаллар хайаатар да күттүөннээх түмүктээх буолуохтара диэн этэр эмиэ кэрэгэй. Ол да үрдүнэн итирдэр утах күнүс иккиттэн киэһэ аҕыска диэри атыыланар буолуоҕуттан биир киһиэхэ сылга тиксэринэн ыллахха, арыгыны иһии түөрт литрэнэн аччаабыт. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Горнай улууһун эдэркээн кыргыттара 20 саастаах Кыыдаана Новгородова уонна 27 саастаах Аня Алексееваҕа күүс-көмө буолар көмүскэс сүрэхтээх күн киһитэ аһыныгас санаалаах айыы киһитэ диэн телемарафону улуустааҕы социальнай харысхал управлениета көҕүлээн ыытта. Аня Алексеевтар дьиэ кэргэҥҥэ үһүс оҕонон күн сирин көрбүтэ. Бэрт сытыы-хотуу, чобуо кыыс улаатан испитэ баара, уонтан тахса сыллааҕыта күн күбэй ийэлэрэ ыарахан ыарыыттан күн сириттэн күрэнэр. Ыар охсууну ылан Аня сахарнай диабетынан ыалдьар. Бу кэмтэн ыла үгүс балыыһаларынан бүппэт эмтэнии саҕаланар. Күн бүгүн Аня диализнай кииҥҥэ эмтэниини ылар. Диэн кэммэр туохха самородокка баран дьарыктанабын. Хараҕым мөлтөҕүн буолан тугу уопсай организмҥа наһаа охсор диализ. Ону хараҕым мөлтөҕүн буолан оннук иистэнэ иистэнэ иистэммэппин. А так, конечно, баҕарабын. Диагноз у нее ну, тяжелый сахарный диабет первого типа, хроническая болезнь почек пятой Д стадии, в исходе диабетическая нефропатия, леченная программным диализом с октября 2009 года. Поэтому, конечно, она очень хочет провести трансплантацию почки. Настрой у нее очень боевой. Бар дьонун үрүҥ тыынын өрүһүйэр соруктаах, маҥан халааттаах аанньал буолар аналлаах наҕыл, номоҕон кыыс Амма улууһун Абаҕа нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. Кыыдаана оҕо сааһыттан илдьэ сылдьар дьону эмтиир баҕа санаатын толороору медколледжка үөрэнэ киирбитэ. Билигин иккис кууруска ситиһиилээхтик үөрэнэр. Ол бэйэтэ бүгүн ыар ыарыыга ылларда. Кыра киһирдээхпиттэн быраас эрэ курдук көрөммүн бэйэм. Үрдэтинэр ньүмүөттөкөтүн. Костный мозг операция барыахтаатыбисеп, ону баран туран донорбут буоллаҕына хуох буолан биэрдэһип. Иннигинама бу Киирап куоракка ол били база дааннах онно били көрдөтө сылдьаллар. Ону буоллаҕына ол ол Москвалар вызов оҥордулар даҕаны оттон бу барыахтаах. Кыыдааналаах Аня эдэр дьон сиэринэн сарсыҥҥыга эрэллээх, санаалара күүстээх. Бу олох киэҥ аартыгар саҥа үктэнэн эрэр эдэркээн оҕоҕо айыы санаалаах аһыныгас сүрэхтээх биир дойдулаахтарбыт күүс-көмө буоллулар. 130 тэрилтэҕэ көрдөһүү суруктар тиксэриллибиттэриттэн 30 эрэ тэрилтэ кытынна. Уонна биирдиилээн дьоннор, дьиэ кэргэттэр кытыннылар. Бу көмөбүт буоллаҕына барыта 324 тыһыынча киирбитэ билиннэ. Елена Амосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай. Тохсунньу алтыс күнүттэн уон тохсус күнүгэр диэри таҥха, бит, билгэ кэмэ, ол курдук халлаан оройо аһыллан ураты кэм буолар. Бу кэмҥэ итэҕэл быһыытынан сүллүкүүттэр тахсаллар, онон ким бүлүүһэ сүүрдэн, ким биһилэх көрөн таҥхалаан инникитин сэгэтэн көрөргө холонор. Дьокуускайга эргэ куорат Аржаков уулуссатыгар турар саха балаҕаныгар инникини сылыктыыр билгэһиттэр, көрбүөччүлэр, алгысчыттар үлэлииллэр. Бүгүҥҥү сонуммут итинник, салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэрим.